chini koroi takuk bukuk rongno chuba chuk khlainani bagui chaitok tamni hinke chini Tiprasara onek gorib tongkho getau masing joraba joto utungri rok bakhe belai na hamo osong sawi ang narnai hambai bubagaran sung belai no chini Tiprasara hamjago into kaisa kanin bagi sung kissa omongo haipa borobo hamtung datino samni bagi bubagarani bagi si borok tau kotor pus ungi tongo abo bo জনসাধারণ bo bono putui kotor khaika ye জনসাধারণ bo naina nangnai salchani bagi phano bono kotor charikha salchani bagi phano bo জনসাধারণ bagi public bagi kam khaiteng osungno sawi ang narne hambai chuba chuk khlainani bagi chaitok laiti tamni hinke chini Tiprasara onek gorib tongkho getau masing joraba joto utungri rok bakhe belai na hamo osungno sawi ang narnai hambai bubagaran sung belai no chini Tiprasara hamjago into kaisa kanin bagi sung kissa omongo haipa borobo hamtung datino samni bagi bubagarani bagi si borok tau kotor pus ungi tongo abo bo জনসাধারণ bo bono putui kotor khaika ye জনসাধারণ bo naina nangnai salchani bagi phano bono kotor charikha salchani bagi phano bo জনসাধারণ bagi public bagi kam khaiteng osungno sawi ang narne hambai